Witajcie Rostomili Ludkowie w następnym teście autobriefu. Dzisiaj bierzemy na warsztat Toyota Avensis. Jest to nowy model tego auta, który jest znacznie zmieniony względem poprzedniej wersji. Poprzednia wersja była trochę kanciasto, trochę tak bardziej do starych hopów, a tu widać powiew nowoczesności. Obejrzcie się, jak to jeździ. Wnętrze jest bardzo ergonomiczne, fotele są wygodne, mają szerokie siedziska, fajne oparcia, które trzymią na boki w zakrętach. Można sobie go spersonalizować, ten fotel w 6 kierunkach, właściwie wszystko można sam wyregulować. Co sprawia, że możemy tym autem podróżować bardzo wygodnie. Dodatkowo jest tu taki knefel i można sobie 2 ustawienia fotela zapamiętać. Także nie ma problemu, jak wlezie wasza baba i przesunie się za blisko kierownicy, no i wyżej hakniecie się w głowę, jak będziecie włazić do auta, ale potem naciśniecie się jeden knefel i on się zaraz wam tam usztaluje. Oczywiście, jak to teraz w autach moda jest, mamy sam srogi wyświetlacz położony centralnie, na nim mamy nawigację, radio, ustawienia auta, wszystko co nam się tam będzie podobać. Dodatkowo między zegarami, które zresztą są bardzo czytelne, takie bardzo klasyczne bym powiedział, nie ma tu niczego zbędnego na nich. Mamy jeszcze 4,5-calowy wyświetlacz na środku. Mamy te wszystkie rzeczy związane ze spalaniem, z przebiegiem i tak dalej. Tu nam się też potem wyświetlają wskazówki z nawigacji. Jak jademy w trybie tym takim, powiedzmy, półautomatycznym skrzyni biegów, wyświetla nam się, jaki mamy bieg, w jakim trybie jest auto. Mamy tu też system rozpoznawania znaków drogowych, te znaki nam się też tu wyświetlają. Jakość materiałów jest bardzo dobra, wszystko tu jest miękkie, nic tu nie czeszczy, nic nie czasko, tu jest taka trochę imitacja drzewa, może to sam będzie lepiej widać. To tak naprawdę jest plastik, ale to nie jest jakiś toporny w dotyku. Jedyne, do czego można się przyczepić, to trochę jest ta jakość materiałów. Tu na tej konsoli środkowej jest ten plastik taki twardy i trochę mi nie pasuje do tego ogółu, tego miękkiego i fajnego wnętrza. No jest te wyłożenie, schowka, we którym jest zresztą gniazdo USB i tu jest chyba zapalniczka, jest 12V. Jest z takiego ciulatego plastiku, że jak będziecie tu chcieli trafić tym swoim iPodem, to pewnie to zaraz będzie zrysowane i dobrze, że tego nie widać, bo żeby ten schowek otworzyć, to trzeba go cofnąć do zadku i dopiero potem pociągnąć. To też jest jakimś dziwnym wymysłem. No to będziecie mieli to w środku porysowane i to musicie z tym żyć potem. Ale tak ogólnie to wnętrze jest w porządku. Multimedia, fajne radio tu jest, gro bardzo czysto, zestaw głośników jest wysokiej jakości, można sobie sterować z kierownicy, w ogóle kierownica jest oczywiście wielofunkcyjna, możemy tu sobie właściwie wszystko zmienić. Jedyne co mi się ciepło w oczy, to żeby wyciszyć radio, to musimy naciśnić tutaj ten knefel, którego zresztą trochę nie widać, bo ta kierownica względem poprzednika jest troszkę większa i zasłania troszkę ta część tego centralnego panelu. No ale nie jest to jakiś mega problem, bo jak już się przyzwyczaicie do tego, co tu macie, no to wiadomo, że jakimś to tam wielkim problemem nie będzie. Także jeżeli chodzi o wnętrze, to można tu po raz setny, powiem, podróżować bardzo komfortowo, ergonomicznie i właściwie to otoczenie sprawia, że czujecie się tu po prostu fajnie. Linia auta po lifcie zyskała ciekawszy wygląd, jest teraz dużo bardziej nowoczesny i wygląda jak delikatnie usportowiony sedan. Uwaga, przyciągają 17-calowe felgi. Wszystko to sprawia, że auto nie podpadnie na parkingu ani u młodego biznesmena, ani u ustawionego dyrektora większej firmy. Przodek upodobnili do innych modeli jak Auris, a nawet Yaris. Nie ma sam klasycznego grilla, a całość ma trochę amerykański styl. Fajne są światła do jazdy dziennej w formie LEDowych pasków, które są wykończeniem chromowanych wstawek przy srogim znaczku Toyoty. Z zadku nie ma właściwie nic, do co można zwrócić uwagę. Jest po prostu dobrze zaprojektowany i nie ma sam nic niepotrzebnego, co by zaburzało proporcje.
Tak jak z przodku mamy sam LEDowe światła w podobnym ciekawym kształcie. Z silników możemy sobie sam wybierać pomiędzy 3 jednostkami napędowymi benzynowymi i 2 dieslami. Z benzynowych jednostek mamy 1.6 silnik, ta stara jednostka napędowa, co była dostępna w starej Toyocie Avensis, i trochę zmienione konstrukcyjnie 1.8 i 2.0. W tych 1.8 i 2.0 zostały zmienione materiały, co zostały zużyte do wykonania tam podzespołów silnika, jest nowy układ wtrysków. Wszystko po to, żeby zmniejszyć zużycie paliwa. Dodatkowo ten silnik 2.0, który zresztą mamy tu w testowanym egzemplarzu, można sprzężyć ze skrzynią biegów bezstopniową Multidrive S. Jest to automat. Na polskim rynku jest generalnie częściej wybierany silnik 1.8. On ma 147 koni, ta 2-litrowa wersja ma koni 152. Silnik 1.8 ze względów bardziej ekonomicznych pewnie jest wybierany przez większość polskich konsumentów, natomiast ten 2-litrowy silnik lepiej sprawdza się przy takiej szybszej, dynamiczniejszej jazdy, jakaś tam po autobanach albo w takich dłuższych trasach. Jeżeli chodzi o diesle, to mają one oznaczenie oczywiście D4D, które jakaś tam już się bardzo wryło w motoryzacyjny rynek generalnie, jeżeli chodzi o silniki wysokoprężne. I tutaj mamy silnik 1.6 D4D, to jest nowa konstrukcja, stary po prostu 2-litrowy silnik został zastąpiony tym nowym silnikiem 1.6. On ma 112 koni, no i jest ten 2-litrowy silnik D4D, który też ma nową konstrukcję, trochę jest zmieniony. Te silniki generalnie wysokoprężne powstają we współpracy z BMW, to jest taka ciekawa komitywa, w myśl której po prostu BMW dostarcza technologię, jeżeli chodzi o silniki diesla, natomiast Toyota, która bardzo dobrze ma rozwinięta swoja technologia hybrydowa, dostarcza ją BMW i właśnie tak na takiej zasadzie współpracy te nowe silniki T4D, które są w Toyocie Avensis nowej generacji, powstały. Ta skrzynia biegów Multidrive S, co mamy tu zainstalowano, sprawdza się bardzo dobrze. Tych przełożeń prawie w ogóle tu w tym aucie nie czuć. Sprawia, że możemy sobie komfortowo tym autem podróżować. Dostosowuje się też do obrotów, na jakich jademy, także auto jest z tą skrzynią biegów bardzo elastyczne. Nie ma problemów z wyprzedzaniem i tak dalej, a do tego właśnie te komfortowe zmiany biegów sprawiają, że praktycznie w ogóle nie są wyczuwalne. Ta skrzynia biegów ma też tryb Sport. Po włączeniu tego trybu Sport możemy sobie zmieniać biegi na dowolnej ilości obrotów, jak nam się będzie podobać. I możemy to robić łopatkami na kierownicy albo z drążka, bo skrzynia oczywiście można przestawić w tryb półautomatyczny, tak jakby, i wtedy sami decydujemy sobie, na jakich obrotach zmieniamy biegi. No, ten tryb sportowy nie jest jakiś mega sportowy, ale można tym autem troszkę agresywnie przyspieszyć. Jak będziemy potrzebowali coś wyprzedzić albo coś, albo będziemy chcieli troszkę agresywnie pojechać, no to na pewno ten tryb sportowy nam się sprawdzi. W środku dostaniemy dużo przestrzeni, a materiały, co nas otaczają, są bardzo dobrej jakości. Centralny ekran ma 8 cali i dawał nam bardzo dużo przydatnych opcji. Dobrze rozwiązana jest kamera cofania, bo dawał przejrzysty i wyraźny obraz tego, co mamy za zadku. Auto jest naszpikowane systemami poprawiającymi bezpieczeństwo jazdy. Mamy sam system, co oszczega nas przed niezamierzoną zmianą pasa ruchu, układ rozpoznawania znaków drogowych i układ zabezpieczający przed wjechaniem komuś do życi. Ze zadku dużo dawał brak tunelu po środku, bez co trzeci pasażer nie ma kolan na klacie. Jest sam uchwyt Isofix do fotelika od Beitla. Bagażnik ma 509 litrów i spokojnie zapakuje się sam hop, baba i 2 dzieci. Zawieszenie też w tym aucie jest nowe. Zmieniono sprężyny i amortyzatory, przez co
jest jeszcze bardziej komfortowe niż poprzednik. Fajny wybiór nierówności, praktycznie nic tu nie czuć na małych dziurach, a nawet przy większych, jak się jakaś wiedzie, to po prostu możemy jakaś tam płynnie przez ta dziura przejechać i nie odczujemy tego jakoś bardzo na swoich plecach. No to też to chodziło, żeby w takim aucie klasy średniej czuć się przede wszystkim komfortowo i o ten komfort, który tu podkreślam co chwila, tu po prostu chodzi. No i dzięki właśnie tym pewnym zmianom w zawieszeniu zostało to przez inżynierów Toyoty uzyskane. Podsumowując, nowy Avensis jest autem komfortowym, wygodnym i w miarę ładnym. Dodatkowo w gamie mamy dostępne żywotne silniki, a wykończenie stoi na wysokim poziomie. Ceny aut z silnikiem benzynowym w wersji sedan zaczynają się od 90 tysięcy złotych. Za diesla trzeba dać minimum 106 tysięcy. Najdroższa wersja wyposażeniowa w benzynie kosztuje 129 tysięcy, a w dieslu 139. Ceny kombi wahają się od 94 do 145 tysięcy złotych.